Mul on hea meel jätkata õiguskomisjoni lainel. Nagu näha, on komisjon olnud väga produktiivne. Pikad koosolekud, palju eelnõusid, osad neist päris sisukad. Nende hulka ma arvan, et kuulub ka eelmises ettekannes märgitud kuriteoennetuse nõukogu muutmine. Koosseisu ja ülesehituse muutmine. Aga nüüd siis EKRE esitatud relvaseaduse muutmise eelnõu juurde. Sissejuhatuseks kohe nii palju, et kõigepealt esitasid relvaseaduse muutmise eelnõu Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ja Isamaa. Nad erinesid olulisel määral, aga mure oli sama, ehk piirata alan 24. veebruaril alanud, aga 2014 tegelikult alanud sõja tegevuse tulemusel Vene kodanike relvade omamist ja mitte kodanike relvade omamist. Selles osas tuli nüüd värskelt välja ka valitsuse eelnõu, mis on ilmselgelt ajendatud kahest nimetatud eelnõust ja milles valitsuse eelnõu siis eristub meie eelnõust on see, et järele on jäänud sellest üks punkt, mida tuleb oluliseks pidada samamoodi, nimelt eesti keeles relvaeksami sooritamine. Ja valitsuse eelnõus on ajendatuna Lihula tulistamisest ka piiratud uute täiendustega, nende kuritegudega, mille puhul siis kuritegu ei lähe arhiivi, vaid ka peale kuriteo karistuse kustumist võib piirata relvaloa omamist. Et selline on olnud progress nende kahe eelnõu menetlemise tulemusel, et valitsus on osaliselt haakunud teemaga, aga muidugi tuleb tunnistada, et ainult osaliselt, sest olukord on piisavalt tõsine, et võiks lähtuda EKRE eelnõust ja ma loodan, et see ei ole päriselt veel maha kantud. Milles siis oli kõige olulisem osa meie eelnõus? Nimelt eesmärk oli muuta praegu kehtivat regulatsiooni, mille järgi võivad Eestis omada relvi ka välisriikide kodanikud tingimusel, et nende suhtus puudub kahtlus, et nad võiksid ohustada Eesti Vabariigi turvalisust või julgeolekut. Meie pakutud muudatus näeb ette, et üksnes need välismaalased, kes on Euroopa Liidu või NATO liikmesriigi kodanikud, kellel on Eesti elamisluba või kes elavad Eestis elamisõiguse alusel, võivad soetada, omada, vallata relvaseaduse paragraf 29 lõikes 1 loetletud relva. Eestis elab 2020 aasta avalike annete järgi ligi 1300 Vene Föderatsiooni kodaniku ja määratlemata kodakondsuse isikut. Neil on õigus omada relvaluba tulirelvi. Nende hulgas on 375 sportlaskurit, kellel on õigus omada suuri padrunikoguseid. On näha, et osa neist on ka Vene imperiaalsete vaadetega. Sotsiaalmeediakontodel on poseeritud Venemaa sümboolikaga. Samuti on dokumenteeritud juhtumid, kus võistlustel tõusis grupp Eesti relvaluba omavaid laskureid püsti ja laulis üheskoos Vene hümni. Samuti käis Vene laskurklubidel tihe koostöö Venema laskers sportlaste ja instruktoritega. Selge see, et Eesti relvaluaga Venemaa kodanike võidakse ära kasutada Venemaa julgeoleku asutuste poolt ja kindlasti on seda ka tehtud.
Eks elu näitab, millal need juhtumid välja tulevad. Ja meie hinnangul ei ole võimalik 1300 inimese tausta reaalselt uurida. Selle kinnituseks on tegelikult ka siseministri öeldu komisjonis, et nemad on siseministri hinnangul teinud tubli tööd, teinud mitu relvalubade ülevaatust, läbivaatust, isikute hindamist ja tulemus oli selline, et ühel inimesel oli relvaluba ära võetud ja paaril oli siis ära võtmise protseduur menetluses. No ei usu ma meie röntgenmeeste võimekust 1300 Vene kodaniku ja mitte kodaniku läbi näha. Ei usu. Ka peale pingutamist ei pruugi see mitte välja tulla. Tuletame meelde härra Simmi elu ja tegevust. Tuletame nüüd suurepäraseid pilte meelde, kus Simmile anti medaleid kaitseministeeriumi pidulikes ruumides teenete eest. Kirjeldati tema tegevust siin samas, kui kunagi püüdis Interrinne siia hoonesse sisse tungida, siis olevat olnud Simm kõva kangelane, kuigi mitmed allikad seda ei kinnita. Võimalik, et ta hoopis püüdis ust avada sisse tungijatele. Aga näed, meie asutused ei teadnud ja teda peeti omamoodi kangelaseks, kes kaitses kunagi Riigikogu hoonet. Ja mida meie organid veel ei ole teadnud, palju asju ei ole teadnud, sest asutusest, kaitsepolitsei asutusest endast on leitud reetureid kõige kaitstumast asutusest ja ka väga tugevates organisatsioonides meie naaberriigis Soomes ei ole olnud asjad sugugi hästi. Just enne pulti tulekut lugesin Suomen sodilast, kus oli pikk artikkel, refereerides ühte raamatut, kus arutleti põhjalikult selle üle, kas 1978 kuni 90 kaitsepolitsei, Soomes kaitsepolitsei juht oli Vene agent või ei olnud. Arutleti ka ühe teise eelneva julgeolekupolitsei ülema üle, kas ta oli nõukogude agent või ei olnud. Muljet avaldav arutelu, kas pole. Nii et mis me räägime siis kohe Vene kodakondsusega inimestest, kelle sisse me ei näe. Ja sellepärast on vägagi loogiline, et me ei hakka ennast vaevama, ressurssi kulutama 1300 isiku järelvalveks. See on ülimalt riskantne, kui ma kuulen, et üks inimene avastab. Üks inimene. Julgeoleku kogemusega siseminister, kes meil on, vabandage, ei ole veenev, sest kõige osavamad sellid ei poseeri Donbassi vormides sotsiaalmeedia kontol. Need on ohkem need mehed, kes õhtul on 200 grammi sisse võtnud ja sellise pildi välja pannud. Tegelikus on palju keerulisem, et nendele luuakse eriti hea kuvand ja ontliku Eesti kodaniku kuvand, kes võivad olla kõige ohtlikumad ja kellel on kõige suurem padruni kogus ja kes ei praali sotsiaalmeedia kontos ega sõprade hulgas ja kes ei ole ka viinamehed. Aga vat relvi neil on, padruneid on, kõik on ametlik, kusagil võibolla on veel üks mitteametlik ladu, kus on veel 10 korda rohkem relvi ja padruneid. Et meil ei ole vaja riskida sellega, ei ole vaja riskida. Ja seltsimees Simmi näide on vast väga veenev, et nii mõnigi inimene, keda praegu siin saalis ei ole, aga kes on homme jälle siin, on kunagi Simmiga vestelnud, annud talle loa järgmisele ametikohale siirdumiseks. Ei olnud neil kingitud selgelt nägija võimeid ja sellepärast ma ei arva ka, et me peaksime vaeva nägema siin uute selgelt nägijat otsimisega, et meie siseminister ei ole selgelt nägija. Teeme oma elu lihtsamaks. Relvaluba ei ole kodakondsusega, mitte kodakondsuseta isikute privileeg. See on kodanike privileeg. Ja loomulikult võib ka kodanike hulgas olla ebaustavaid Eesti Vabariigi kodanik. Aga teeme oma elu lihtsamaks.
ei ole vaja mitte kodanikele relvi laiali jagada. Ja nad saavad sellest aru, olen sellest sügavalt veendunud. Ja ka saavad aru need venelased, kes on pingutanud Eesti kodakondsuse nimel, kes on keele ära õppinud, kes on eksami ära teinud ja kannavad uhkusega relva. Uhkusega relva Eesti Vabariigis. Ja leiavad, et miks mina pidin pingutama, kui teised jalutavad sisse ja saavad selle relva loa päris niisama. Just nagu keele eksamiga. Miks mina pidin pingutama ja miks teised saavad ime lihtsalt? Nii et probleem on väga tõsine. Olen sügavalt veendunud, et riskid on kõrged. Ma toon ainult ühe näite. Äsja kuulsin lugu, mille kõiki detaile ma ei hakka avama, aga allikas oli veenev. Eestis liikus idringi Ukraina tagaotsimisnimekirjas olevad separatistid, väga ohtlikud inimesed ja proovisid ka siin teatud tegusid toime panna. Piiri meil ei ole, ju lõunapiiri ei ole, jaluta läbi, kus tahed. Mul ei ole küll täpselt andmeid, milliseid kanaleid nad kasutasid siia jõudmiseks, aga siin nad on, siin nad tegutsevad. Võib-olla suhtlevad mõne toreda vene kodanikuga, kellel on 5000 padrunit ja palju toredaid relvi. Tema on laskesportlane. Ehk me peame neid riske minimeerima. Meil on kohustus seda teha. Meil on kohustus seda teha. Vaatame Ukraina näidet, kui palju oli laiali laotatud diversioonigruppe. Ja öeldakse ka, et diversioonigruppide ressurss ka ammendub. Neid ei saa olla lõputult. Aga meil ei ole kohustust kuidagi neid riske juurde tekitada. Iga diversioonigrupp, mis luuakse juba siin tegutsevat isikute poolt, on meile äärmiselt ohtlik koormus. Aga iga paarkümmend isikut, keda me riskifaktorina juba vähendame, on meile turvariski vähendamine. Ehk õpime ikkagi praeguse suure sõja kogemustest, õpime nendest näidetest. Veel mõned näited, mis mulle Ukraina allikate lugemisest meelde tulevad, et üks oli väga südamlik, kuidas öeldi, et minu ema paljastas Vene diversioonigruppi. See oli umbes nii, et ehitusmehed ilmusid ühte linna Hersoni oblastis ja hakkasid toimetama. Aga tütarlapse ema vaatas ja jälgis neid, mõtles, et miks nad küll siin päevasel ajal tööl ei käi. Võõrad näod kortermajas, hakkas asja uurima, küsis nende käest, mida te siin teete. Mehed panid jooksu, läksid minema. Ja juba olukord oli selge. Siis ta võttis miilitsaga ühendust politseiga ühendust ja tegid selle diversioonigruppi lõpuks kahjutuks. Neid oli palju, kes ehitustööliste sildi all olid kohale saabunud. Ära poolema, et 557 SE on meil praegu. Jaa, aga ma arvan, et need näited on meil väga olulised. Vajate lisaaega äkki või? Ei, kas aeg on täis juba või 6.13 on? Jaa, ma lihtsalt küsin, et kuidas teil... Ei, ärge te magama jääge. Ei, ärge võitke rinnet, võitke rinnet. Aga me räägime elulisi juhtumeid. Me räägime elulisi juhtumeid ja need on väga olulised, et meie siseminister ka üles ärkaks. Meie siseminister peaks ka üles ärkama. Sellepärast, et ma näen, et minu selja taga istub ka üks endine siseminister ja sellepärast koputan ka tema südamele võtta seda teemat tõsiselt ja sellepärast ka need elulised näited. Minu meelest ei ole võimalik enam magada, nagu Leo Kunnas ütleb, ühtegi äratuskella meile enam ei tule. Et minu kindel veendumus on see, et me teeme oma turvalisuse paremaks ja oma olukorra kindlamaks. Palun küsimusi. Tänan teile põgusa ülevaate eest. Küsimus ei ole. Aitäh. Jaa.